Ko Te Rāwhitiroa Bosch taku ingoa, ko te pūrākau taku kai. Ko te ruku ki tua i te mōhiotia, ki tua i te kitea. E hukea ai ko te kura huna. Nā, i roto i ngā tau, kua nui ngā pōtae kua mau i a koe i roto i te ao pāpāho, te ao whakawhanake pākihi, ā, te aho tūroa kōtuia, ā, ngā kaupapa Māori maha. Engari ko tētahi o ngā tino kaupapa nui ki a koe, kaingākautia e koe, ko te kai. Tēnā, nō hea tēnei tino aroha nui ki te kai? Mihi mai tungāne, mihi mai. Um, ka tīmata pea i taku kuia, Ā, koia te whakatinanatanga o te wahine manaaki. Um, ahakoa ko wai te tangata nō hea, ā, ka kuhu mai taua tangata ki tōna whare, ā, kua tū ia i tana tūru ki te whakarite ā, he kapu tī, ā, he kai paku. Ā, nā reira, mai taku, ā, taitamarikitanga kua kite au he tohu aroha, he tohu manaaki te kai. He aha ētahi o ngā momo kai i whakarite e ia i tērā wā? Ā, ko ngā keke, ā, he pihikete rānei. Engari he, he kaha nō taku koroua ki te whakatipu kai, nā reira ētahi wā he tomato, he, hei kīnaki i te hānaweti. Engari, ā, he tino Māori noa ngā kai, ehara i te mea he, um, he tino flash nei, engari, āe. Ko te, ko te wairua manaaki te wairua e kawe nei, nē? Āna. Mm. Nā, i a koe e tamariki ana, i kite koe i ngā, ngā kai rerekē? Āe, āe. Ā, He tamāhine hāereere ai i te ao, um, he piri pāua ahau ki ōku mātua, ā, i a rāua e hāereere ana ki a rāua ā, hui maha ā, ki whenua kē atu. Mm. Nā Ki hea nei? He aha ētahi o ngā, ngā whenua? Ā, ki Wīwī, ki Belgium, um, ki Taiwan, Singapore, ā, He, he nui ngā whenua i tae atu ai e mātou i a mātou e taitamariki ana. Um, me te mea nei, uh, mō taku pāpā, ko tana pito tuatahi, ko tana taunga atu ki ngā mākete. Mm. Ia, ia te whenua hou, ko ngā mākete te pito tuatahi. Uh, haere ai e mātou. Nā, ka kitea e ia i ngā kai e whakarākeihia e ngā tēpu, te momo o ngā hua whenua, ngā hua rākau, ngā mīti, ngā kai moana, ngā kai moana, aha atu rānei, kua mau i a ia te ao e ora nei e rātou. Pēhea, he aha ngā momo kai i te kāinga i a koe e tupu ana? Ah, heka. Ka tīmata i hea? Ko ngā kai mai i te ūpoko o te poaka, ā, me te ika, ngā wheua rānei, ā, ā, te ūpoko o te ika, ngā wheua o te ika, tae rawa atu ki ngā kai, ā, pēnei i te kōura, ā, ā, te hāmana, ā, āe, ngā kai katoa o te ao Māori. I tupu ake koutou i tētahi uru hua rākau, nē? He aha ngā momo hua i whakatupuria e tō koutou whānau? Ā, ko taku pāpā, he, um, he, he aroha nui nōna ki te āporo, ki, ki ngā momo āporo katoa o te ao. Engari, ā, e waru ngā momo āporo i whakatipuria e Pāpā. Ā, anō nei ngā hua rākau, um, Pētiti, neketarīni, um, āprikota, e, ngā, ngā huarākau katoa um, o te stone fruit. Nā, i, i, i nui ngā kai o te, o te moana i roto o Kahungunu? Kāre kore he nui ngā kai, um, ngā kai moana, engari mō mātou e noho tuawhenua ana, ā, kāo ko ngā kai matua, ā, o, you know, e whakarākeingia e tā mātou tēpu, ā, ko ngā mīti, ā, te mīti poaka, mīti kau, ā, mīti heihei, me ngā, ā, hua whenua, me ngā hua rākau. I te mea i pakeke mai mātou, ā, i runga i tā mātou, ā, i te, ā, uru hua rākau o taku pāpā. Um, nā reira, ko ngā kai katoa uh, o taua uh, whenua i kaingia e mātou. Mm. Mm. Ai, nā, i roto i ngā tau, Ka neke atu koe, ka neke atu i te kāinga haere ki te whare wānanga, he aha ngā momo kai i kite ai i te tāone nui nei o Tāmaki? O Tāmaki, āe, i te wā i puta au ki te whare wānanga o Tāmaki Makaurau, i uru au ki tētahi whare mō ngā tauira noho ai. Me te kore reka o ngā kai o taua whare. Nā reira, i te wā i utua ōku mātua i taku penehīni pea, ka waiho tēnā moni kia haere au ki ngā whare kai o Tāmaki Makaurau kai ai. Ki reira whakamātautau ai ngā kai o te ao. Āna. Ā, me te mea nei, he āhua ōrite ngā kai o ēnā wharekai ki ngā wharekai o tō rātou whenua ake. Ā, engari i tīmata taku whakamātauria i ngā kai i au i te whare wānanga. Ki te tunu kai. Ā. I mātakitaki au i ngā hōtaka i runga i te pouaka whakaata kia mārama pai au ki me pēhea te tunu i ngā kai engari i te wā e mokemoke ana ahau ki te kāinga ka haramai tōku māmā, ka haramai rānei tōku pāpā, nā, ka whakatauiratia e rāua me pēhea te tunu i ngā kai o te kāinga. Kia rongo ai koe i te āhuatanga o te kāinga, nē? I te wairua hoki o te kāinga, āe. Nā, koira tētahi o ngā tino taonga o te kai, nē? Ki te kai i tētahi momo kai, ka hoki ngā mahara. Ki te kai pipi au, ka hoki ngā mahara ki tōku kuia, ā, nā, ka rongo au i te aroha, i te mahana. Ana, ka, ka pērā hoki ngā kai e kōrero nei koe? Kāre kore. Um, ia te wā, I mean, 34 uh, ōku tau ināianei, engari kei te rongo tonu ahau i te wairua uh, o taku, um, i te wā i kaingia tuatahi uh, te koura me te kina, uh, ka hoki wawe aku mahara ki te wā uh, e rima, e ono pea aku tau, i te wā e whāngai ana taku kuia um, i te koura me te kina ki au. Mm. Nā, he aha, he aha ngā kare ā-roto i puta i tērā noho tahi ki tō kuia? Uh, te manaaki. Uh, he wairua tiaki, he wairua manaaki tō uh, taku kuia. Mm. Um, nā reira, ai. Nā, noho ana tō manuhiri ki tō tēpu ināianei, koira te wairua e, e whai nei e koe? Kāre kore, āe. Um, kāre he kare-ā-roto i tua atu i tērā wairua manaaki o taku kuia. Nā reira, koina uh, anō uh, te wairua e whai ana e au i au e tunu ana, i au e uh, whāngai i aku manuhiri, i tōku whānau. Mutu ana ō mahi ako, ka ruku koe ki te ao pāpāho i tērā wā? I te whare wānanga tonu au i te wā i kuhu au ki te ao pāpāho, engari kāre i reira taku pocket money mai aku mātua i te mea i mauheretia. Nā reira i kuhu au ki te ao pāpāho ki reira mahi ai. Nō konā hoki pea i whai pūtea ki te hoko i ngā kai e hiahiatia nei e au, ka mutu, i reira hoki te pūtea kia rere au ki whenua kē atu ki te ki te whai i ngā i ngā kai o iwi kē atu. Nā, pē, pēhea tēnei ao pāpāho? He aha ētahi o ō wheako i a koe e mahi ana i tērā ao? I tīmata aku mahi hei ringa hāpai, ka mutu, oh, ka rua, hei kairangahau. Mai i reira kua kake ake aku pūkenga i roto i te ao pāpāho. Te nuinga o aku mahi i roto i te ao pāpāho auraki ki MediaWorks, ki reira mahi ai mō te roa te wā. Engari he, he ao anō tēnā atu i te ao Māori. Kaikiri katoa. Kaikiri pēhea nei? Um, tā rātou hiahia kia noho kūare ai te ao. Um. Ko tētehi reo irirangi e noho ana ki raro i te mahau pea o tā rātou pakihi ko My FM. Ko tētehi kaupapa a My FM kia, kia tika te whakahua o ngā ingoa Māori, engari atu i My FM, te toenga o ngā reo irirangi me he te whakahua o ngā ingoa Māori. I tohutohua ngā tāngata kia hē te whakahua. Koina te tohutohu a te Tāhuhu Rangapū o te wā. I pēhea mōu i a koe e mahi ana i roto i tērā ao? Ā, kāre kore ka pā mai ngā pēhitanga o te ao auraki ki runga i te wahine Māori e noho ana, e mahi ana ki tēnā whare. Hara i te mea koina noa iho, engari kai te rongo koe i te wairua kaikiri o te whare. Koina pea te mate, koina pea te mate nui. Mehemea ka wero mai te tāhuhu rangapū kia me he te whakahua o ngā ingoa Māori, ka taea koe te wero, nē? Engari mehemea he wairua kaikiri, Ā, tē taea te karo. Nō reira, i aha, i aha koe kia, kia pupuri i tō, tō mauri, kia, kia noho Māori tonu koe i roto i tērā ao? Ā, ko taku whānau, ā, e noho, ā, e noho ana ki taku taha, ā, kia wānanga i ngā kaikiri, ā, i ngā āhuatanga kaikiri o te wā. Engari, Ā, nōku te waimarie i kuhu a Te Aho Tūroa Kōtuia ki tōku ao. I taua wā, i mōhiotia ahau ki ēnei kōrero whāia ō moemoeā, patua te whakamā, kia Māori rawa te tū. Me te mea nei, e whāngai ana ēnei kōrero ki a tātou rangatahi. Um, nā reira, i te mutunga o Te Aho Tūroa Kōtuia i taua tau, um, i te noho au me aku whakaaro, me te wānanga, me aha au ināianei? Me hoki au ki taua ao? Me whai i tētahi huarahi e ngākaunuitia ana ki au. Nā reira, i puta. I puta, nā, i puta koe ki hea? Well, i, uh, i kōwhiria uh, tētehi uh, takiwā e rongonuihia mō ngā mahinga wāina. Mm. Engari, he tawhiti rawa a Wīwī, nā reira i uh, kōwhiria ko Ahitereiria. Nā reira, i, i te puta koe i tēnei ao engari ko te, ko te, ko ngā akoranga wāina tō, tō hiahia, nē? Ko tētahi hiahia, um, me te mea nei, uh, he kuare nōku um, i taua wā ki te ao wāina. Nā reira, āe, i, uh, āe, i, i hōpuni taku peke ki te ao wāina kia, aua, kia, kia whaia i tērā, um, I tērā mataku i roto i au. Ka wehe i te ao pāpāho a Aotearoa nei, ā, ka haere atu ki reira, he aha ō mahi i reira? Mm. Ā, mō te toru tau i mahi tonu au i te ao pāpāho, kia whai parāoa. Mm. Ā, engari i tuku atu au taku, um, taku CV ki, oh, 10 pea ngā wāhi mahi ia te rā, ia te rā. Nā, ka tono mai tētahi um, pakihi ko Rewind tā rātou ingoa. I um, tuku karere mai kia haramai ki te uh, noho tahi ki a rātou mō te rangi katoa, nā he uiui rerekē. Engari, i noho au ki tā rātou taha, i whakamātauria ngā momo wāina, ko tāku noa me whāngai i aku, he aha te momo o te wāina, he reka te wāina, e hia te utu o te wāina. Koina te uiui, e ono hāora te roa o taua uiui. Ka mutu, haurangi pai koe i te mutunga? Kāo. Kāo, tērā momo o te rongo wāina. Hoi anō. Ka uiuitia koe mō te, mō te ono haora, katahi ka aha? Ā, i mea mai rātou, ā, he pai, Tō, tō whakatakotoranga kōrero e hāngai ana ki te wānga, engari tō kūare. Nā reira, mō aku pūkenga ohaoha, i hiahiatia e rātou, engari ko tā rātou me whai akoranga i roto i te ao waina. Nā reira, i whiwhi karahipi ahau ki te ako i ngā mahinga waina mō te whā tau. He hōnore nui tēnā ki a au i te mea nui rawa te utu o te waina, o ngā karāhe, o te hāereere ki Wīwī, ki Ītari, ki whenua kē atu ki te whakamātauria i ngā waina katoa. Ā, ka mutu ki te tiro atu ki ngā whenua, ā, ki te one, ā, me te. Āhuarangi, nē. Āna. Āe. Nā, he, he wānanga roa tērā, he wānanga nui. He aha ngā momo akoranga i puta ki a koe i roto i ērā wānanga? Ā, te mea nui, kei te tika te ao Māori, ā, i a mātou, ā, whai i te maramataka, ā, i tā mātou tiaki taiao, ā, ko ngā āhuatanga o ngā iwi taketake, ērā āhuatanga o ngā iwi taketake, ā, kei te whāia, ā, e, USA, e Chile. E ngā, e ngā hunga mahi waina. Āna. I te mea koina, ko ngā mahinga kai o te ao Māori he orite ki te ao kōhatu o Wīwī, o Itari. Nā, ko rātou ngā tuakana o te ao waina, nē? Nā reira, ko ngā mahinga kai o te ao Māori e hāngai ana ki ngā tuakana o te ao waina. Koina pea te, ngā hua nui i akona e au. Nā, oti ana ō, ō wānanga, ā, mō tēnei mea te waina i Ahitereiria, ka hoki mai koe ki, ki Aotearoa, ā, haere te wā, ka tīmata kōrua ko tō pāpā i tō koutou ake, ā, mahi waina, nē? Āna. Ā, I te mutunga o te tau 2014 i waeahia mai a Matua Paora Maxwell kia hoki mai au ki te whakahaere i te peka tauhokohoko ki Whakaata Māori. I haramai tōku pāpā ki te noho tahi ki au me tana hōhā, engari he hōhā riri nei, i te mea ko ngā pakihi wāina ā, kei roto i tā mātou, ā. I te hau kāinga, nē? Āna. I roto i ō koutou whenua o, o Ngāti Kahungunu. Āna, ko ngā pakihi wāina, ā, e whakatipu krēpe ana, ā, āe, ngote ana i te wai, nā reira e maro, maroke katoa te puna wai o te kāinga. Um, anō nei ngā peihana e rere atu ana ki tā mātou kōhanga reo, uh, ki ngā kura, uh, nō roto mai o uh, Bridge Pā. Um, me te kaunihera o te wā e whakaae ana ki, ki ēnei āhuatanga e pēhi nei uh, i te hau kāinga. Uh, nā reira, ko taku wero ki taku pāpā, me hono atu ki ngā pakihi uh, o te hau kāinga, Ā, whātoro atu te ringa ki a rātou, nā, me wero atu, he aha, ā, te oranga tonutanga o tēnei, ā, o tēnei ao waina? Mehemea ko, ā, mehemea kei te pēnei rawa, ā, te maroke haere o tō tātou, ā, puna, ā, mehemea koinei te āhua o ngā peihana e rere mai ana ki ngā kōhanga, ki te kura rānei, ā, me pēhea tātou e ora pai ai i tēnei hāpori. Ā, nā reira ko te wānanga i tīmata, he aha te whakatipu krēpe ki tō te tirohanga o te maramataka? Me te mea nei, kua mahia kētia tēnei. Nō Wīwī, nō Ītari, e whāia hoki ana i tā rātou maramataka ake, engari he ingoa anō tā rātou, ko te biodiversity, āe, ko te biodynamic movement. Mō ētehi kei te tiro atu rātou, oh, he ao hou te biodynamic movement, rānei te maramataka Māori. Engari kua roa e pērā ana. Āna. Nō reira, i, i, i aha, i kōrero tō pāpā ki ngā kaiwhakatupu krēpe o, o te kāinga? He aha ngā hua i puta o ērā kōrero? Ā, i tīmata mātou, ā. I tīmata mātou ki tētehi wāhanga o tā rātou whenua. Kia whakamātauria, kia rangahauhia he aha te maramataka ki tēnei, ki tēnei wāhanga o Heretaunga, o Ngāti Kahungunu. I tīmata mātou ki tētehi wāhanga iti o tētehi pakihi, ā, e toru pea ngā pakihi nō roto mai o Bridge Pa i, i tīmata ki te rangahau, ki te wānanga, ā, kia tika rānō te whakatipu krēpe ki tō te maramataka Māori. Ā, me tā mātou waimarie i reka ake ngā krēpe o ēnei wāhanga iti ki ērā o ngā, o ngā. Ngā mea auraki me kī, nē. Ana. Nā, he aha ētahi o ngā rerekētanga o, o ngā mahi i, i rerekē, i, i whakakorea ngā peihana, i, i rerekē te ngote o te wai, he aha ētahi o ngā rerekētanga? Āe, i aukatia te ngote o te wai. Um, he āhuatanga tēnei o te ao uh, waina o Wīwī, te ao kōhatu, torutoru noa iho ngā rā ka taea e koe te whakawai i ngā, i ngā rākau krēpe. Nā reira i pērā hoki mātou. Nā reira, āe, i, kua, kua ruku mātou ki ngā akoranga o te ao kōhatu o Wīwī, engari ki tō te tirohanga maramataka o Ngāti Kahungunu. Mm. Nā, i kite i te, i te rerekē, i te reka ake o ngā kerēpe o, mm. o tērā wā, he aha ngā pānga ki ērā atu o ngā kamupene? Kei te, kei te pērā tonu wā rātou mahi, kua rerekē rānei i roto i ngā wā? Ah, kua, kua huri anō te tai, um, i te mea i rima tau ki muri i whakaaehia mai e te, uh, i te kaunihera uh, o Heretaunga kia, uh, kia tiaki te wai. Um, engari, engari kei te maroke, uh, engari kua maroke uh, te wai uh, o tā mātou papakāinga. Nā reira, i tīmata pai, engari ai, kua huri anō. Mō tēnā wā poto, kua tiro mai rātou, engari uh, ināianei uh, he uaua ki te whakatipu krēpe, nā ngā whakarerekētanga o te taiao, kua ruku anō ki tēnā wai ngote ai. Mm. Um, he mahi nui tā Ngāti Kahungunu ināianei. Uh, ki tō te taha o uh, te kaunihera o Heretaunga. Mm, he mahi nui kei mua i a mātou. Engari ko tāku i, i, te, i te āta whakaaro au i te ata nei, hei Māori ai tā mātou kaupapa. I te mea he nui ngā, uh, ngā pakihi wāina e kawe ana i ngā, i ngā ingoa Māori, i ngā ingoa rangatira, engari ko ā rātou tukanga he Pākehā rawa. Um, nā reira, koina pea tā mātou kaupapa i Māori ai tātou, ko ā mātou tukanga, ko tā mātou uh, tirohanga whānui, a whāroa rānei, um, me tā mātou uh, kaupapa tiaki taiao. Yeah. Yeah, koira i Māori ai te pakihi nei. Koira i Māori ai tā mātou pakihi, āe. Mm. Mm. Ana, he, e kite ana i ētahi atu o ngā pākihi e kawe ana i ēnei ingoa Māori, mm. ā, engari ētahi o rātou kāre i te kawe i te kaupapa Māori hei, hei whai ake. He aha ētahi ā, kupu āwhina ki ēnei pākihi e, e Māori ake ai? Mēnā kei te kawe i te ingoa Māori, ā, me kawe hoki i ngā, Ngā āhuatanga, ngā mātāpono? Mm, mā rātou, kua kite au, kua, kua rongo hoki au, uh, he, te kawenga o te ingoa Māori, he, um, he kaupapa ohaoha kē tēnā, ehara i te mea he kaupapa tika te kawenga o tēnā ingoa. Mm. Uh, nā reira, tīnihia ngā whakaaro o roto o te pakihi. Ā, mehemea ka kawe i tēnā ingoa, whakarangatira taua ingoa, nē? Oh, e mihi ana ki a koe mōu i whai wāhi mai ki tēnei ki tō tātou whare kōrero. Tēnā rawa atu koe. Tēnā hoki koe e te tungāne.